Nijang Karbi Anglong District pen East Karbi Anglong District hini administration atum chelangsi Matijong niphai 11 arni Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along Karbi Anglong hini district pen higher secondary asatlang 2022 aningkan bang 470 ariso ejang atum aphan Pragyan Bharati Scheme pen Doctor Banikanta Kakati anong-e 2022 apharman scooty pen certificate kepajirpon. East Karbi Anglong pen bang 320 lapen West Karbi Anglong pen bang 707 ariso ejang atum aphan pajirpon. Higher secondary asatlang along sopinso atum aphan phan 95 pen abat lapen so-arloso atum aphan phan 50 pen abat atum aphansi labangso anong-e pajirponlo. Labangso scooty pen certificate kepajirpon amei along alohi aman pen Assam HAD Minister Jogen Mohan, MLA Darsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, EMs, MAC lapen Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati, Nijang Karbi Anglong DC Krishna Barua lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Karbi Anglong hini district pen pangrumpet pen bang 470 ariso ejang atum aphan nong-e pajirpon longlo. Kedamtang aningkan ke hini district pen bang 231 vet. Bonta pini abang ke aphai nangkam-olo. Karbi Anglong along ingsamjin rengdok rengni pen kedolong apot lo kecharli anat chingthurponbomlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke athengno ningjepon. West Karbi Anglong, East Karbi Anglong total মিলি 407 আমি স্কুটি আজি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা হৈছে। যোৱাবাৰ সংখ্যা আছে 231, এবাৰ ডাবল হৈছে। কাৰ্বি আংলঙত যেতিয়া স্থায়ী শান্তি অহাৰ লগে লগে যে শিক্ষা ক্ষেত্ৰতো এনেধৰণৰ পৰিৱৰ্তন আহি আছে। মেডিকেল ছিট আগতে যোৱাবাৰ আমি মেডিকেল ছিটবিলাকক কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এককালীন সাহায্য 50,000, 50,000 কেণ্ডিডেটবিলাক যিবিলাকৰ মেডিকেল এণ্ট্ৰেঞ্চ পাইছে, তেওঁলোকক 21 আছে, এবাৰ 49 বাঢ়ি গ'ল। ধৰক যোৱাবাৰ APSC পাছ কৰা টোটেল আছে মাত্ৰ পাঁচজন, এবাৰ 14লৈকে আহি পালে। ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন হৈছে, গতিকে এইটো এটা ভাল ইংগিত। পাহাৰীয়া জিলাখনত শান্তিৰ বাতাবৰণ সৃষ্টি হৈছে, শিক্ষাৰ দিশত আগবাঢ়ি গৈছে আৰু যিবিলাক মই জিলা দেখিছোঁ শিক্ষাৰ দিশত আগবঢ়া, সেইবিলাক উন্নতিৰ দিশত যথেষ্ট আগবাঢ়িছে। শিক্ষাই এটা জাতিৰ উন্নয়নৰ নিৰূপণ কৰে। আমি আজি প্ৰায় ছাত্ৰীসকলক, বিশেষকৈ 60% ছাত্ৰী, যিসকলে 60% মাৰ্ক লৈ পাছ কৰিছিলে হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীত, আৰু যিসকল 75% পাছ কৰিছিলে ছাত্ৰ, তেওঁলোককে দিয়া হৈছে 407জনক টোটেল। গতিকেলৈ আমি তেওঁলোকক এটা সন্মান দিছোঁ। এইটো এটা তেওঁলোকৰ কাৰণে এটা উদগনি আৰু মৰম চেনেহ আছে, শ্ৰদ্ধা আছে, আশীৰ্বাদ আছে এই স্কুটিত। News report, Karbi Anglong Live.